ng maraming branded Actimed Quality Generics. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza! Pirang tumbling na sa Jerome, puuna kan Ibalong Festival 2025. Sobra sa duwang semana inidigding aktibidad sa syudad kan Legazpi sa nganing ipahiling an magayon, makulor na istorya digdikan epikong Ibalong. Kaso hapon na Jerome, natuparan ko si Becoming Filipino. Saro baga siyang US citizen na naging Filipino citizen na siya sa pagikan sarong resolusyon na ipig-aprobaran sa Senado kung ako nasa sala. Nahiling ko siya, Jerome, sabi na, tigapot ko siya kung nabisita niya, nagpahiling na sa iya si Mayon Volcano. Tapos sabi niya, mas-stay da sa digdi, Jerome, kinagkaperapang aldaw. Di sabi ko, mag-stay ka digdi hanggang mga Friday. Dahilan ta, bukas na po niya ko ang Ibalong Festival 2025. Ang siring kaining mga aktibidad, mga aktibidad sa mga iba-ibang mga LGUs, ang dakulang tabang po nin marhay sa turismo na makakapag-generate po nin trabaho duman sa mga Legaspenyo. At the same time, makakapagtao po nin paglangkaw sa ekonomiya kan sarong lugar. Kaya dapat lang na suportaran ta and sa simpleng pag-post lang kaiyan sa tuyong mga social media. Dakol-dakol ang mga friends ta, hali sa man iba-ibang mga lugar, may aaraman na igo po kita ng eksistidong aktibidad and then malay mo, mainganyar ta ngayang mag-participar. Kaya antabayan po nindo ang mga nakalinyadang activities kan pinaghandaan po iyan kan lokal na gobyerno kan Legazpi man iba-ibang mga komitiba na pigakaputan kan mga konsehal po dyan. Tanganing maging ingrande at the same time magarbo and magayon po na ibig papahiling taan sa tuyang magayon na istorya ining epikong Ibalong. Maray na pagkauto kay Kuya King Reynaldo dyan po sa Barangay Bunker 1. Nakaantabay ngunyan si Kuya King Reynaldo. And then ang Reynaldo family po dyan sa indang lugar, dyan sa southern part kan Legazpi, pero po ay nakaantabay sa DCGB. And duman po pala sa mga naghahanap kan sa indang mga plaka, may mga ipigpapaluwas na po na schedule and Land Transportation Office Bicol, LTO Bicol, kan mga naka-schedule na mga distribusyonin plaka sa maniba-ibang mga lugar digdi po sa Bicol Region. Dahilan ang aim po ninda itong sobra sa 200,000 na plaka na poon 2017 pababa. May taon na po iyan sa indang mga tagsadiri. Sabi digdi sa ipigpaluwas po na anunsyo kan LTO Bicol poon sa August 19 sa aga po tabi iyan aldaw nin Martes sa sa Agosto 29 aldaw naman po iyan nin Biyernes. Magkakaiga po nin mga man iba-ibang mga distribusyon nin mga plaka sa indang mga lugar. Igwadig din nin distribusyon nin plaka sa may parte kan LTO Pili Extension Office. Igwasin na dyan ipigpaluwas. Ang LTO Iriga, igwaman po.
And then itong su LTO Legazpi District Office, may ipigpaluwas man po iyan nin abiso. So ipigpadala digi sa tuyang anunsyo kan sa tuyang mga barkada dyan sa LTO Bicol. Ito bagang su ipiglansar ninda ka nga nakalihis na si manang LTO tracker. Kung sa imo duman mo maaraman kung hain ay an sa imong plaka na delay ni nagkapirang taon. Puunda po sa August 21, sa good August 25, ang LTO tracker ay ipapairaron po sa data system update. Ang lakdang na po yan, parte kan sa indang pagsisikap na mapagtibay ang performance kan sistema na iyan na pigagamit asin makapagtaonin mas maray na serbisyo publiko. Mabalik po sa normal ang operasyon kang LTO tracker na iyan sa Agosto 26, aldaw po tabi nin Martes. Pero kung kamo, igaman lang po kamo or naghahanap kamo kan sa inyong mga plaka na nairehistro, na day masobra sa taon 2017. Magarani na po kamo dyan sa pinakaharaning LTO office sa inyong pinaka respektibong mga munisipyo and probinsya dahilan ta maaaraman na nindo yan kung hain dyan, kung available na yan. And at the same time, pwede na po nindo maklaim. Magdara lang po kamo kan mga magakanigong dokumentos na kaipuhan, kopya kan official receipt, as in Certificate of Registration o itong ORCR. Magdara ka mo ni photocopy kan sa inyong valid ID o kung daiman, pwede po inyong ipasabay iyan. Duman sa inyong mga kapamilya, barkada na mag-claim po kayo. Provided they go po kamo nin authorization letter as in ang mga nabanggit po na mga dokumentos. And bago ko po umalingawan, igwaman ki ipigpaabot na schedule ang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o ining BSL, SNRL. Manungod naman po ini sa nakalinyada po nindang aktibidad mobile blood donation. Ngunyan po na simana sa man iba-ibang parte po kan probinsya kan Albay, kan probinsya kan Sorsogon, kan Catanduanes asin sa Masbate. Sabi dikdi, basado po digdi sa anunsyo kan BSL SNRL, sa aga Tuesday, iga po dyan in mobile blood donation activity sa barangay Kinartilan, Kamalig, barangay Mabuhay sa Bulusan, Rural Health Unit kan Pilar sa Sorsogon, barangay Tagas kan Daraga Albay, City Health Office kan Legao City, barangay Maraa, Ginubatan, Rural Health Unit kan Dimasalang, Masbate, and then sa City Health Office kan Legazpi City. And then sa August 20 naman, the same na activity dyan po sa City Health Office kan Legazpi, Rural Health Unit kan Pilar Sorsogon, and then dyan po sa may parte kan Pandan, Catanduanes. Sa August 21, aldaw po yan in Thursday, Webes, dyan po sa barangay Tambilagaw, Bakakay. August 22, aldaw po in Friday, sa Rural Health Unit kan Huban, Sorsogon, City Health Office kan Sorsogon City, Barangay Hibong, Barcelona, RHU kan Matnog sa Sorsogon, RHU Pulangi, RHU Castilla, RHU Pilar, RHU Rapu-Rapu, RHU Piduran, asin dyan po sa Barangay San Juan kan Tabaco City. Sa mga interesado pong magdonar ng dugo, pwede po kamong pasiring dyan sa mga venues na iyan. Kung may mga concerns, kaputan, manungod po dyan sa mobile blood donation, paki-send kan sa inyong mensahe sa inyong donor recruitment officer na si Mama Nicole Ann Bejo. Sa pagi kaiyan, mas dakul kitang mga pasyenteng nangangaipo ni dugo na makapag sugpon kita kan sa tuyang mga kan sa indang mga buhay, and at the same time makatabang man po tabi kita. Kay Kuya Joseph Nare, sabi na, good afternoon po Ate Angel, pa-shoutout naman dyan. Pangudto da po, ginulay. Mangudto po, ginulay na tabagwang. Ano ang kasabay kay ni Kuya Joseph Nare?
Ano ang binangutan mo kaining tabagwang na ini? Saan pa ba kayo nakakabakal? Bihira na ako kay ni Kuya Joseph Nares makahiling na tabagwang. Sabi pa din ni Sir Aiton Lausin, Happy Fiesta po sa Barangay Calabasa, Labo, Cam Norte. August 21, Happy Fiesta sa Luntian Festival, Barangay Benita, Labo, Camarines Norte. And then sa dakulon ini Sir Aiton na Fiestahan digdi. Sa Pitsa 24 ngayaan, fiesta ngaya dyan sa may parte kan Barangay Batubalani, Paracale, Cam Norte. August 27 sa Barangay Matanlang. August 30 sa Barangay Mabilo 1. Dakol digdi mga activities and mga pigsan ni Sir Aiton na mga aktibidad para po dyan sa Abasig Festival dyan sa may parte kan Camarines Norte. Good luck po sa mga contingents dyan. And then kay Sir Mark Ostonal kan Barangay Bitaano, Legazpi City, maray na pagkaudto po sa imo. Sabi ni Sir Joseph Nares, pako ngaya, ansahog ngaya, tabagwang. Iyan an sa iyang panira ngunya na pagka-aldaw, pagka-hapon. Maray na pagkaudto kay Ma'am Biblin Landeral Oxiano, Ana Bartolome Bontia, kay Ma'am Nora Bundoy, kay Sir Rafael Litana, kay Ma'am Nessa Danabar Balantes, kay Kuya Joseph Nares, kay Sir Mark Ostonal, and then syempre kay Atiel Nunez. Nakaantabay ko din, nasa baba agad si Atiel, nakaantabay ngunit na pagkahapon, maray na pagkaudto po Atiel. And sa aga, antabayan po nindo ang pagbubukas kan Coconut Shade Fair kan Department of Trade and Industry Bicol. Sabi digdi, pupunan po yan o bubuksan po tabi sa aga, August 19 sa Good 23, dyan po sa Ayala Malls, Legazpi. Itong sa mga produkto na hali o gibo sa niyog, mababakal po nito yan dyan. Kaya supportaran tayo itong mga saradit na nagnenegosyo na involved digdi sa coconut industry. Sabi digdi, pagpapanatili ng pamana ng niyog ng Bicol, inobasyon para sa kinabukasan. Bubuksan po tabi yan dyan sa ground floor kan Ayala Malls, Legazpi, ining Bicol Coconut Shade Fair 2025. And aside baga kayan, igaman ni nakalinyadang activity, parte kan Ibalong Festival 2025, ining Ibalong Agri Trade Fair, dyan man iyan sa ground floor kang Ayala Mall. Pupunan po yan Agosto 21 sa Setyembre 6, 2025. Parte po yan kan mga nakalinya ng activity kan Ibalong Festival 2025. Pwede ka mo dyan makabakal ni naman iba-iba mga produkto kan mga saraditang mga micro, small, and medium enterprises. Uy, kulibat ko palan. So, di ba na bareta saro da ang staff kisarong senador, allegedly, nadakop da ako yun na nagsisindi ki dry leaves, ki marijuana sa, dyan sa mismong Senado. Sabi di Kuya June, 39 minutes ago, sa GMA News ini, sabi na, Senator Robin Padilla's political officer Nadja Montenegro has submitted her written explanation and letter of resignation today, August 18, 2025. Sabi digdi, Padilla's Chief of Staff, Attorney Rudolph Philip Horado, said her resignation has been accepted. Kansukat na kaya Kuya John. Natado ta. Dahil nagod ako mataram Kuya John. Maray na pagka odto kay Sir Lito Peraha nakaantabay da pungunan sa Barangay Pinit, Legazpi City. Sabi ni Sir Julius,
may info lamang po kamo kung patay sindi ang serbisyo kan Albay Electric Cooperative digdi sa Washington Feeder 2. Kaso bago pa pong 5-7 ngayanin pagkaaga, nagpalasok nga su kuryente, tapos nga second 6:27, tapos sunod nga 11:34 AM. Iyan po ang sa iyang kahaputan. Halat daw nga ta. Hilingon ko daw Kuya Jun kung may abiso. Wara ako ki nahiling na abiso, pero may chat digdi si Ati Ange Galero kan Albay Electric Cooperative. Kaso bago ining 11:41 in pagkaaga, sabi na digdi NGCP emergency interruption po for Bitaano and Washington substation. Pero up to the details kung ano ang rason kung kaigwani na power interruption na iyan na emergency interruption. Wara po nin ipigpaluwas po. Tabi, Sir Julius Manila. Ano po man sa kuyang kapartner po sa technical si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Antabayan na po ang masunod na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ako po si Angel Mustaza. Marhay na Hapon. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring